piking nanga uma piking abra na wan trafolku, leisi? En you aisa luku en kon wari fu suku fu sidem da heri de langa. En die aisa luku en suku den a heri de langa, leisi? En you nasa abi makti na in you anu. En as ugeram de blakaman nanga ingi, no bo ap makti lekti den aan day, uno ap makti. Uno ap makti lek volk. Alla sansa u ap vanodu, wat we gaan den trafolk, kim vers 41. Vers 41. Aha. You shall make a man picking na uma picking. En terwijl leisi gado herhaal a semsan giu. Leisi? Maar you nasa abi prisiri na dem. Sa ina bo abi? Maar you nasa abi prisiri na dem. Maar you no sa abi prisiri na dem, leisi? Because them sa kona ini katibo. Because as ugeram de blakaman nanga ingi, bogo en de telekti den a day in katibo. We denken dat we drinken biri, u de vrij. En euro kom je man. Uno de vrij. Want die alasani, je bent gonna asneisi. Die alasani, je bent gonna Hindustani. Next une producer. Want if die den a day, Fernando stak de man baka brede, a heer volk. En a heer volk, a zogenaamd de blakaman nga ingi de imbroeia. E brede no de jongo, a lees no de jongo. Die alasani, ubo abif gona ufeyanti. Nou a vloek de drap, lees in gimme, in vers 48. Vers 48. We dan, you sa dini ufeyanti. Sa garotaki. You sa dini ufeyanti. Garotaki, a zogenaamde blakaman nga ingi, o dine feyanti. Fayo din ufeyanti, in a teken woorden getijд. Fayo din ufeyanti, lees. We dan, you sa dini ufeyanti, this masra sa seni against you. Suma sende against you? This masra sa seni against you. Gado be sende ko omdat you know ambe ark in a woord fu gado. Lees. Na ini angry them. Na isang? Na ini angry them. Alasan sa you wanyang, you gonna you feyanti. You wanya you chowming, you gonna you snakey brother. Met tussen haakjes. You wanya you brede, you bin go buy Fernandes brede. Sa blakaman nga ingi e producer. Denki mi brother. Sa we importer. Denki mi brother. Please go moro fara. Alasani. You abib gonna you feyanti. This is sorry. This now a marki for sorry. Tak unu na de chief of Israel. Want gado be pot desan this now tapu. Lekwa marki. You so genam de blakaman nga ingi. Lekwa marki gado be pot desan this now tapu. Leisi. We done. You sa dini ufeyanti, this masra sa seni against you. Na ini angry them. Na in angry thing. Na agri watra. Give watra. Yenya mabiri drape. Na you make a biri. De barbu tapu dalek. Sayo dringi. Kasiri. Le sor you taki alasani. You gonna you feyanti. Leisi. Na ini so skin. The cross is our weary. Pe script. Pe de cross script he make in blakaman kondre. Blakaman make no one crossi. Seref de mooi pang is a de vrouw voelen meki. Is a pedamai mopo. Malaysia. We onderzoek. Blakaman nga ingi. Unap no een bedrijf. Sa e producer san ki unschrevi. Dat na aboskopu. En gado beskrip ala de sandis in a Bijbel. En no nga. Want chinso kon is a gado gunu. Uka sor you tak de marki disi. De tapa so gram de blakaman nga ingi. Please give me say abdrape brother. Vers 59. Dan masra sa meki biki pesticiki kom na you tapu. Gado be met pesticiki. Wat 2 jaar geleden ube ap COVID. Ube ap COVID. Allemaal ombroeia. Maar gado be script de sandis afesi. De jaren van COVID ube da VCB je preka wortu. Ube bar den brada. Tak was aan da passe kom. Baka dat COVID kom. Gado be script in een Bijbel. En dat una helder ziende, maar een Bijbel voor gado de kring. If je verstaat dat schrift erop, lees je. En pesticiki na tapu you picking. En pesticiki sa de tapu you picking. Bigi pesticiki na hebisiki. Bigi pesticiki na hebisiki. This is a tang langa. This is a tang langa. COVID tampe in a 2 jaar in a kondre. Trouwens ano in a kondre. Heer grond tapu. We saw you dat de san schreef in a Bijbel. Lees je? Orofara, as a potty ala dem siki, voor get in a utapu. If you look no naar de chronische ziekte. Suma en leimoren naar de chronische ziekte. Gona, de zogenaamde blakaman, nanga ingi. Is a vader mij koor unu, de ma praat unu.
De ma praten nu inheemse, de ma praten stadsneger. Pot alle desan kon nou aan dat je 80% voor de chronische ziekte na BLAKAMAN en INGI en lei aan de chronische ziekte. Zeiden we broko de commanderen voor gado. Koolu qua simpel commanderen voor gado zou we broko. Leviticus hoofdstuk 11 vers 7. We zorgen dat alles aan schrijft in de Bijbel. Wij zijn geen leeglopers. We doen een wet voor God we pas toe. We doen waka soso. We sap over zijn taki. Omdat we doen onderzoek. En we sap precies over zijn Bijbel taki. Lees me erop Leviticus 11 vers 7. Leviticus 11 vers 7. Zo schrijf je dem agu. Zo schrijf je dem agu. God taki, als zogenaamde BLAKAMAN en INGI, je moet niet agu. Dus nog wel leg me uit dat na treffen naar die stati. God schreef in een Bijbel dat als zogenaamde BLAKAMAN en INGI noem je agu. Dat is een Bijbel schreef je brada. Pingo na agu, karmoro, pakira na agu, samoro, bofru na agu. Dus God tak unom nyande sandati. En dat na nieuws zo zou je dat na goede nieuws. Maar hier de we want na sneeze in je kap klein. Dat nek we op hoge bloeddruk. Dat nek we op suikerziekte. Omdat simpelweg we hoort de commanderen voor gado. Dit is nou van een soort lobby voor de people. Give me even zijn lobby. Kom lees even zijn lobby. 40 vers 15. Johannes. Kom lees zijn lobby. Want voor ons maar denk dat lobby na te jonge man en vrouw en bossie. Dat deed je niet toe. Maar dit is nou van de brada voor IUIC. De brada zijn weer paars. Een soort lobby kon een zogenaamde BLAKAMAN en INGI. Na een award voor gado. Kom lees zijn lobby in de Bijbel. Johannes 14 vers 15. Aha. En voor een lobby me, hoor me commanderen. Gado taki, een zogenaamde BLAKAMAN en INGI. If you love gado, hoor in commanderen. Hoor in wet. Go naar Deuteronomium, hoofdstuk 7 vers 6. Kom sorry zei de omloop gado. Want gado wil loop u fossi. Dit is na van wat giu a boskopu voor gado. Dit is na plain en simpel van we char a woord voor gado. 7 vers 6? Ja. A boek voor Deuteronomium, hoofdstuk 7 vers 6. Deuteronomium, hoofdstuk 7 vers 6. Ah? Because you the one Santa people ki masra you gado. Sagado taki? Because you the one Santa people ki masra you gado. You know what heilig people ki masra you gado lezen? Masra you gado ben verkisa you. Sagado bedu? Masra you gado ben verkisa you. Masra you gado ben verkisa you. Lek sang? Leki was pesrutu volku ki hem srefi. A zogenaamde BLAKAMAN en INGI nou een speciaal volk. De INGI brada van je samen schif midrape, you nou een speciaal volk. That's right. Dat na a big up sami ek you. Want God it big up you en dan me abi big up you like you blaka brada. Bring it out. Want a BLAKAMAN na INGI samen na de chief Israël. Una wan volk. Una wan volk sa go onder a sref pina. En dat nek we wiki unu. Lees go moro frara mi brada. Kado ben verkisa you, leki was pesrutu volku ki hem srefi. Aha. Kom op voor alle volku, die zit er net op grond tapu. Kom op voor alle volku. Die zit er op grond tapu. Dat na nieuws die a zogenaamde BLAKAMAN en INGI. You nou een speciaal volk. Lees je? Vers 7. Maar ze nou ben lobby en dan ben verkisa ben abi moro furu suma leki inu volku. Gado no ben verkisa omdat we de moro furu moro de travolk.
Maar zij de gado verkiezen uno. Go lees, zij de gado verkiezen als zogenaamde blakaman en ingi. Lees je? Because ben de moro pikiwan voor de volk. Omdat u bent de amoro pikiwan voor de volk. Maar lees je? Maar voor die masra ben lobby Zij de? Maar voor die masra ben lobby Gado ben lop uno. Dat met gado verkiezen uno. Gado be lobby a zogenaamde blakaman en ingi. Dat met gado tak you know speciaal volk. Omdat gado be lop you. En omdat gado be lop you, lukus a gado be do die a zogenaamde blakaman en ingi. Die me 147 vers 29 voor Psalm. Psalm 147 vers 29. Omdat you know a speciaal volk. Omdat gado be lop you. 147 vers 19 en 20 Psalm. Omdat gado be lop you. Dat gado doet een pistorie dat you. Lees je? Psalm 147 vers 19. Asore woord toe naar Jacob. Asore woord toe naar Jacob. Want Israël naar Jacob, Jacob naar Israël. Asem volk, de 12 stammen. Lees je? En hij wet naar hem kroetu naar Israël. En wet naar hem kroetu naar Israël. En op een roko zo fasi naar een natie. Kado no deel naar een andere natie. Tap afasi voor het deel naar een zogenaamde blakaman naar een ingi. Dit na je historieboeken. Dit na je wetboeken. Dit na je erfgoed. Je zogenaamde blakaman naar een ingi. De sansa we zoeken de fara. A Bijbel die zegt, alle de antwoorden zou we zoeken de in a Bijbel. If only, if so, you be hold a commandere voor gado. Dat na sa gado e actie voor nu. Tak unu wordt de commandere voor gado. Want you nou een speciaal gekozen volk. Maar omdat die na de you ne begrijpt, christendom brengen you. Van een evangelie brengen you. A politiek brengen you. Mekti de na day, you no sap suma you. Mekti de na day, you think you can libi bandeloos. Maar karotaki abe gunu commanderi. En abe verkiezen unu boven alle den travolk. Lees en godoro say abdra begin brada. En voor een krutu, dat hij dem no sabi kweti. De krutu fu gado, de travolk no sabi kweti. Lees je? Prijs masra. Ai, prijzen masra. Is je? Dus dit is na aboskopu sa we chagi a zogenaamde blakaman nga ingi. Voor zorg you dat if you want to do een boosani, hoor de commanderi voor gado. If you want come back na gado, hoor de wet voor gado. Want dat na sa ogunu van lusu. En o waka lontu en do say denki. Dringi drumu herde. Gado taku mag dringi. Mag dringu sopi natuurlijk. Maar ono mag drumu. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change, 'cause we believe we can.